Ekiama gia ODM kiabeire ne chinguru chia gesiasa ase egeka goetania emiaka emerongo ebere bono, korende chingaki chi'omoyega oyio oariganigwa negati y'abarai baria bakoamereria oborai bwa bono bw'ekiama gia ODM ase ensemo ya Ufungamano ande ake nororokana goturubanigwa nabanyanyimbo kobwatekana ne chiburaburu echio chiaenekigwe ase ensemo eyio. Egati y'abarai abwo nigo bono baesokirie na kogikeria egekora ekio ase batebire koreng'ana nerichiko kera omwananchi nabwate obosibore bw'okoarigania amaiga ande onsi. Sisi tumekuja hapa kwa amani, hatutaki mtu yoyote kuleta fujo katika mkutano huu, manake tulipeana ilani tukawaambia tutakuwa na mkutano wetu hapa, na jambo ambalo ni la kusikitisha, mumeona malori ya mapolisi vile imejaa hapa nje, kitu ambayo inatushangaza. Wakenya Wakenya wanawawa na majangili katika maeneo mengine. Polisi sasa, nyinyi hamjakubaliwa kuingia hapa, tafadhali nyinyi tulinde pale nje, tunaomba kwa heshima tu tafadhali. Ah, tafadhali polisi, msiharibu mkutano yetu. Sisi tunawaheshimu, sisi ni ndugu zenu, tuko na amani. Tafadhali polisi, msiharibu mkutano huu. Sasa wanaingia kufanya nini? I want to tell the police, I want to tell the police, any action of assault on any one of us will follow you, will come for you. We will not leave you alone. And we will not just come for you, we will come for those who sent you here. We are a peaceful people. This is the chama of Raila Amolo Odinga.